phapha hang. Tua ciangin ah tha kong piak nop a bang ahi hiam cih leh ei Catholic thuzui mite kitam semsem ci ni, khangno ahih kei leh hong tung thak ahi zongin, mite, mi pen pawlcing mahmah lel hi hang. Tua ahih ciangin ah hong tung thakte ahi zongin, om luisate ahi zongin, tua Pasian thu le la lamah, tua na veng khawngah i kihel zelzel ding BC a maw. Tua ciangin ah community khat peuhpeuh ah, Catholic community, community khat peuhpeuh cih ciangin ah Catholic community maw. Tua na pawlkhatte na kim le pam a biakinn khat peuhpeuhte ah la sa zel, guitar va tum zel, tuate pen hong kipakta kilkel lo hi maw. Tua na tuate pen kidawm ding, deih kilkel lo tua pen nopna dahna na tuah tak ciangun ah hong ki-en lo ding tuate hong kithei. Cihnopna Pasian thu le la pen en i kan ding kisam, ei le ei kiphungvuh ding kisam, mi adingin ah mi muhna a etlawm lo nuntak gamtatnate kidawm ding. Tua na i unau i sanggam i beh a kinusia thei lo khat in ah mopawi bawl in ah tua tengah va kikhawm, no problem, tua ciangciang. Tua na ei pau tawh biakna om kei ci-in ah a nai penpen khawngah va kihel zelzel cihte pen lungwah lungwah. Tua tengah na kihel nop le kihel suak, hih lam hong pai nawn lo. Tua dan nimnum kideih lo Catholic pawlpi sungah. Catholic pawlpi sungah tua dan nimnumte kideih lo. No le paisuak, nang thu, pai lel. Tua na hih lamah na kihel le paisuak, na kim na pamah na kihel le pai. Nopna dahnate na tuah ciangin ah zong hong zasak lo. Tua na inn lamah na nu na pate khasiat le zong no thu tua pen. Tua na pawlkhatte inn lamah siate tate khawng, pawlpi makaite tate khawng diakdiak hih lai khawngah. Tua na RC biakinn sungah, RC pawlpi ah tualbial khol lo in ah kim le pam naihuai peuhpeuhna khawngah a kikhawmkhawm kihelhel cihte, tua pen no thu, no thu, ei thu. Ahi hangin ah tua lamah na pai uh le pai, hih lamah hong dawk nawn lo. Piatta ding kisam, piatta ding kisam, hululu dilulu kingah lo RC pawlpi sungah, Lai Siangtho sungah zong om khin. Tua na a sa lah hi lo, a vot lah hi lo, tuate pen nawngkai penpen e, nawngkai penpen. A tawpan suihkhiat dingah taimang o cih ding e. Tuate kideih lo maw, i theih dingah. Tua na a diakdiak a hih tengah ei bek kigamtang thei lo. Community, i pawlpi i tunsihna, tu laitak bang eite na RC sungah misi nih a nei ve. Maw, misi nih in a nei ve. Tua na kikhawm ngei maw, kikhawm ngei lo. Tua na cihnopna bang hiam cih leh ei gam ei mun hi lo ahih tak cianga, tua na RC pawlpi sungah kuamah bel kihawlkhia thei lo ve. Hawlkhiat, kuaman zong a hawlkhia ngei lo ding. Ahi hanga hih lai mun pen ei gam ei mun hi lo ahih ciang kipawlna ahih cianga, tua na i pawlpi in ah a hoih penpen ding, i pumpi kha. Tua ciangin ah nopna dahnate ah khat le khat ei le ei ki-uap ding, ei le ei mah a kicing ding, a kikem ding e. Ei cin ei kepna na ut kei le paikhia. Kuamah peuhmah bang hi a hong kikaite ta lo ding. Hih kipawlna, RC pawlpi kipawlna, cinna kepna na ut kei le paikhia. Hong dawk nawn lo. Maw, tua in ah hih lamah pai zel, hih lamah pai zel. Tuate pen a kizadah mahmah. Tua in ah tua pen mi muhna zong lam hoih lo a lakte ve, tuate pen i theih dingah. Tua in ah a lu ah, a ngawng ah suangtumpi khai ding in ah tuipi sungah khiat dingah a hoihte pawl, Lai Siangtho sungah tuate pawl ahi ve. Tua in ah i upna pen bang ahi hiam cih pen i kan ding kisam. En zong tua zahtaka Pasian thu le la thei lo lel i cianga i makaite, i siate hong pattahnate hoihtaka zuih sawm lel ding. Tua in ah yincet lo Pasian thu le la zong picing taka thei lopi khawnga pastor tuamtuamte i thugenna khawng ngai lo cin na lung uh mang lel ding e. Thang pia lo, thang pia lo. Ei upna pen i phungvuh ding kisam. Tua ciangah upna i kicihte, hotkhiatna i cihte pen a kitan thei ahi ve, na theih kei uh leh. A kitan thei. Na cip, na kepcing kei leh i ngahsa mi khempeuh deidan lo a Topa Pasian in hong piak hotkhiatna a kitan thei tham ahi ve, i theih kei leh. En sang nuam lo, ahih kei leh i ngahsa khat kemcing lo. Tua ciang singkung khat na suan hanga hong pau ding, hong gah ding cih pen i lametna hi ve. Ahi hanga tui buak lo miawza na piak kei a, huih le guahte le ganhingte i suksiat loh nadinga na dal kei leh tua singkung pen maimang lel ding ahi ve. Tua mah banga upna i cih pen i puah kul, i kep kul, i zun kul, i kepcing kul, i kepcing kei leh mangthang thei, mangthang thei. Tua hi ciangin ah thuzui mite, tua ciangin ah ei ZCCM i cih pen tun biakinn bang Sentul ah pawlkhat kikhawm kei leh biakinn pen a kidim ding ahi ve. Tua hi in ah thuzui mite kong hanthot nop ah bang ahi hiam cih leh, tua in ah ei pen pawl dangte danin ah min le puamte tawh tua zah pia ei ci sehsuah cihte hong kingen tangtang ngei lo hi maw. Tun ei member 3000, 4000 bang pha hi hang. Tua sungah sehsuah pia mi 300 pha lo. 300 zong a tam penpen a i cihna hi in ah, za val 200 kim khawng ahih leh hi, hi leh kilawm ahi ve maw. Tua ciangah tua pen i hanciam ding kisam. Bang hang hiam cih leh sehsuahte i piak tak cianga sepnop bawlnop tampi takte, nopna dahna a gentheite, zato thongkia cihte, tuate tungtawn pana na kisem e. I bus taina, naupangte Pasian thusinna ahi zongin a tuamtuamte, tuate sung pana a kizek ahi ve. Maw, hih inntekte peuhmah in ah hong pia lo. In ah amau hong huh zong tampi tak om mah bang ha, ei le ei mah a kikemcing ding, ei le ei mah a kiphungvuh ding hi ve na khempeuh ah. Tua hi ciangin ah thuzui mite zong hehpihna tawh mailamah sehsuahte pongman in ah ei kihelna, ei ki-apna Catholic community khat peuhpeuh ah pongman takin ah i piakzawh nadingin ah nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. Tua pen thupi mahmah hi. Tua in ah community khatta khatta, a dang tuamtuam, minam tuamtuam, pau tuamtuam, ham tuamtuamte tawh community te i din hang, tuate mah tawh a kiphungvuh leh tuate mah tawh no i thuzui mite i citpiakna sehsuahte mah tawh nate a kivaihawm hi. Hi in ah kuamah peuhmah in ah a tuamkai in ah phattuamna siate topate peuhmah in ah a kizek hi zenzen lo. Mipi, thuzui mipite a ding, ei vek, i vek bek khempeuh a ding nopna dahna ah, tua in ah zato ah khat genthei om ei, a beh a phung haksa, sum kipia zo lo, nausuak om, a tuamtuam, thongkia om, sum le paite kisam. Tuate pen eite in ah sehsuah pongman pia lehang a hoih bek khop khat i zek ding hong om ding hi. Tua pen community tuamtuamte ah a kicing taktaka zek ding bangmah om loh tak cianga biakinnte ah huhna va ngen kawikawi. Tua hi in ah i deih banga zong hong kihuh khol lo. Tua hi ciangin ah ei le ei nakpi taka i kiphungvuh ding tha hong pia sawnsawn nuam lai ing.